Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩvĩndĩ kĩĩ kyaku ũkyendete mũno kĩtawa Ngilakilye na kwĩta wa kũsũsya. Ũmũnthĩ nĩenda ũmũnenge kakelwa kamwe ka mwanake ũmwe wa kũya kwitũ, ĩ weetawa Mũtweku wa Malomo. Mũtweku aĩ tabia mbaya sana ya ũlikaa maũtelinĩ ũtesĩ. Na siwa ũmwe athi ũtelinĩ naw'o waandĩkĩtwe enda ndwĩ mũsũngũ na ndũũkwatya kĩndũ ndũkalike. Nawe Mũtweku aialika, na kĩla weesĩ kwĩtya no ũsũũ. Na we aendee na ũnyw'a ũsũũ wake, oona mũsũngũ o vu ũtee, aiya kala kalĩu koo. Ĩndĩ akatĩĩa ew'e mũsũngũ ũndũ ũkwasya nĩ kana etye kalĩu. Ĩ mũsũngũ waminie asya, "Again?" Mwanake witũ amanya, oo, lĩu ũũ wĩtawa again. Nake amina asya, "Again?" Oona ũsũũ ũkĩte, akũa metho, ta ũkuya mwee. Ekala ndia yona ĩtinga. Akĩta asya, "No, no, no, I need this, this, this." Nĩkyo ngwasya ĩ, wathi mĩkaawanĩ ũtesĩ, Akamba, ekai ũtwĩkĩĩthya aivo. Ona ĩtunĩ tĩikenda tĩyenda aivu ĩsu. Ũũ no ũla kwĩtaa kũsũsya mwĩsũkũũe wa mbolosya kwa oyu tiwa nĩ.